Good morning, students. From this video, we are going to learn about types of blood circulation. There are two kinds of blood circulate in our body. One is oxygenated blood, another one is deoxygenated blood. So the type of blood circulation are of three types: systemic circulation, pulmonary circulation, and coronary circulation. So these are all the types of circulation, blood circulation. First, we will see systemic circulation. Systemic circulation, this circulation of oxygenated blood. Circulation of oxygenated blood from the left ventricle. The left ventricle arises the aorta. Aorta carries oxygenated blood to all parts of the body and then to collect the deoxygenated blood from the inferior vena cava and to enter the right atrium. Same resemblance, that is the aorta divides into two branches. One goes for below the heart region, another one goes for above the heart region and collects the deoxygenated blood to the right atrium. So this is the systemic circulation. Why it is called as systemic circulation? So the blood, that is the oxygenated blood, enters to the various systems. That is, the blood goes through various systems. For example, digestive system, excretory system, and reproductive system. So there is so many systems. So the oxygenated blood enters through the various systems. That is called as systemic circulation. Clear, students? Next one, pulmonary circulation. So pulmonary circulation, it starts from right ventricle. This is the right ventricle. Right ventricle arises the pulmonary trunk or pulmonary artery. So the pulmonary trunk divides into two branches. So the pulmonary artery, one artery, it goes for left lung, another one it goes for right lung. So they carry deoxygenated blood from the right ventricle to the lungs, and then they collect, that is the pulmonary vein, collect the oxygenated blood from lungs to the left auricle, okay, left atrium. So this is the pulmonary circulation. Pulmonary represent lungs. So the blood circulates to the lungs and lungs to the heart. So this is the pulmonary circulation. Clear, students? Next one, coronary circulation. So coronary represent heart. The supply of blood to the heart muscle is called as coronary circulation. So the supply of blood to the heart muscle, that is the cardiac muscle. So the circulation is called as coronary circulation. So the cardiac muscle receive oxygenated blood from coronary artery. So this is the right coronary artery and left coronary artery. So the coronary artery arises from the base of the aorta. So aorta oda base enga arambikum, it is originated from the left ventricle. Okay, the base of the aorta arises a coronary artery. That is the left coronary artery and right coronary artery. So the coronary artery carries oxygenated blood and then to circulate the cardiac muscle. And then same time, so the deoxygenated blood from the cardiac muscle, it collects the coronary sinus. Coronary sinus collect the deoxygenated blood from the cardiac muscle and to drain the deoxygenated blood to the right atrium, that is near the superior vena cava. So superior vena cava பக்கத்துல என்ன பண்ணும், the veins, that is a coronary sinus, so அங்க போய் open ஆகும். That is to drain the deoxygenated blood to the right atrium. So this is the coronary circulation, that is circulation of heart muscle, that is supply of blood to the heart muscle is called as coronary circulation. Next, this is the flow of blood in the heart regions. Okay, so the blood, that is the deoxygenated blood, enter the superior vena cava and inferior vena cava, and then it opens to the right atrium. Okay, inferior vena cava, superior vena cava open into the right atrium,
and then in between the right atrium and right ventricle there is presence of the wall that is called as tricuspid wall. Okay, it contains a tricuspid wall. So the blood enter the atrium to the right ventricle, and then the ventricle to the blood moves to the pulmonary trunk through the valve is called as semilunar valve or base of the pulmonary arc. So that is the pulmonary valve or semilunar valve present in the base of the pulmonary trunk. So it opens to the blood to the pulmonary artery. Pulmonary artery, it bifurcates, it divides into two branches, and then it once goes for the left lung, another one goes for the right lung. And then the deoxygenated blood enters the lungs, and then the lungs, there is a exchange of gases takes place in the alveolar region, that is inside the lung region, and then it collects, that is the pulmonary veins. So four pulmonary veins, okay, four pulmonary veins carry oxygenated blood from the lungs. Okay, lungs la irundhu oxygenated blood collect பண்ணிட்டு வந்து vein carry oxygenated blood from the lungs. So லங்ஸ்ல இருந்து oxygenated blood கலெக்ட் பண்ணிட்டு வந்து ரைட் ஏட்ரியம் கொடுக்கும். So the right atrium opens into the right ventricle through the wall. There is presence of the wall that is called as bicuspid wall or mitral wall. So the blood enters the oxygenated blood enters to the left ventricle. Then the left ventricle contract, the blood push into the arteries, that is the aorta, largest artery called as aorta. So the aorta branches into arteries. Okay, arteries. So the arteries carry oxygenated blood to all parts of the body. Okay, various organs of the body ko enna pannom, supply oxygenated blood. That is oxygenated, that is highly nutrients, vitamins, minerals, all the substances are transported through the arteries. Then the arteries to end up the capillaries. Okay, that is the minute blood capillaries. Blood vessels called as blood capillaries. The blood capillaries to join the veins, and then vein to connect the inferior vena cava and superior vena cava. That is the inferior vena cava and superior vena cava, and then they collect the deoxygenated blood from various organs of the body and to get into the right atrium. So this is the circulation of blood in the heart and also various organs of the body. This is the circulation of blood. Next one, double circulation. What is double circulation? So the blood circulates twice through the heart in one complete cycle. ஒரே ஒரு complete cycle, that is contraction and relaxation of heart. ஒரு contraction and relaxationல 2 times வந்து blood உள்ள enter ஆகுது. For example, human heart. Okay, so human heart is separated by the septum. Okay, right and left side is divided by the septum. So the auricles are divided by the interatrial septum, and ventricles are divided by the septum is called as interauricular septum. So this is a partition. So the partition to prevent the mixing of oxygenated and deoxygenated blood. Okay, to prevent the mixing of both bloods, oxygenated and deoxygenated bloods. So this is the double circulation. So in a single heartbeat, in single cardiac cycle, the blood enters through the heart, that is twice through the heart, that is oxygenated blood one side, another one side deoxygenated blood. Okay, the blood circulate twice through the heart in one complete cycle. Okay, ஒரே ஒரு cardiac cycle 2 times blood உள்ள enter ஆகிறத double circulation அப்படின்னு சொல்றோம். So in double circulation, the oxygenated blood do not mix with the deoxygenated blood. Clear, students? Next one, single circulation. So single circulation means, single means one, only one circulation, that is the mixing of oxygenated and deoxygenated blood and to pass through the heart only once in a time. ஒரே ஒரு cardiac cycle ஒரு complete heartbeat ரெண்டு bloodம் என்னாகும், oxygenated blood and deoxygenated blood
ரெண்டும் மிக்ஸ் ஆகி அந்த ஹார்ட்டுக்குள்ள என்டர் ஆகும். That is called as single circulation. In this type of circulation is called as single circulation. For example, fishes, amphibians and certain reptiles. For example, amphibians. Take a amphibians. So amphibians, it contain three-chambered heart. Okay, two auricles and one ventricle. There is presence of three-chambered heart. So two auricles, right and left auricle. So the right auricle receive deoxygenated blood and left auricle receive oxygenated blood. But presence of only one ventricle. So the auricles contract, the blood that is oxygenated and deoxygenated blood enters through the ventricle. That is the mixing of oxygenated and deoxygenated blood in the ventricle part. Okay, ventricles la enna aidudhu, oxygenated blood deoxygenated rendu onna mix aidudhu. That is the mixing of the blood and then pass through the heart only once. அங்க அது contract ஆகும்போது அப்படியே அந்த blood வந்து வெளியில போகும். That is called as single circulation அப்படின்னு சொல்றோம். Clear students? Next one, heartbeat. So one complete contraction and relaxation of heart is called as heartbeat. Okay, contraction of atrium, contraction of ventricle. Okay, so that is a contraction of auricle, that is contraction of heart is called as systole. Contraction of heart, contraction means surungaradhu, that is contraction of heart is called as systole. And then relaxation of heart, that is expansion of the heart irukலையா, so that is a relaxation of heart is called as diastole. So this is the heartbeat. So the heart normally beats 72 to 75 times per minute. Okay, ஒரு மினிட்க்கு per மினிட்க்கு எவ்வளவு 72 to 75 times வந்து heartbeat. This is a normal heartbeat rate அப்படினு சொல்றோம். Clear? Next part, that is the important, this is the function of the heart, that is initiation and conduction of heartbeat. This is one of the 5-mark question. So the human heart is called as myogenic heart. That is a myogenic, there is presence of cardiac muscles. Okay, so that is a myogenic heart. So contraction, that is contraction and relaxation அப்படினு பார்த்தோம்ல, that is heartbeat வந்து எப்படியாச்சு contract, relax, that is the heartbeat. So the contraction is initiated by a specialized portion that is called as sinoatrial node, SA node அப்படினு சொல்லுவோம். This is the part, so the part is called as sinoatrial node. Okay, this is a specialized portion of the cardiac muscle. Cardiac muscle இருக்கிற one of the portion, so then என்ன சொல்றோம், sinoatrial node, that is called as a pacemaker of the heart அப்படினு சொல்றோம். So இதுதான் என்ன சொல்றோம், sinoatrial node, they pass the electric current. So the electric current தான் என்ன பண்ணும், நம்மளோட ஹார்ட்டை வந்து பீட் பண்றதுக்கு அது வந்து ஹெல்ப் பண்ணும். Okay, so the sinoatrial node, it is located in the wall of the right atrium. So right atriumத்தோட walls-ல upper regions-ல anterior part-ல present இருக்கும், near the superior vena cava. Superior vena cava-க்கு near-ல present இருக்கும். So the sinoatrial node, that is broader at the top. Top region கொஞ்சம் broad ஆகும், then narrowing at the lower part. Okay, narrow, that is lower part வந்து கொஞ்சம் narrower, tapering the below. Okay, it is made up of a thin fibers. Okay, so the sinoatrial node initiate the stimulus to the AV node. So this is the AV node or atrioventricular node. Okay, this is the atrioventricular node. It is located in the wall of the right and left atrium. So right and left atrial walls கிட்ட வந்து என்ன இருக்கும், இந்த atrioventricular node or AV node வந்து present இருக்கும். So the AV node, it leads to a atrioventricular bundle. So this part, the part is called as atrioventricular bundle. Okay, so the atrioventricular bundle, it divides into two branches are divided ஆகும், that is the bundle fibers. So the bundle fibers, it passed on to the outer covering of the ventricles. Ventricle ஓட walls இருக்குலையா, அது ஃபுல்லா வந்து அது வந்து கவர் ஆயிருக்கும். That is called as Purkinje fiber or bundle of His அப்படின்னு சொல்லலாம். Okay, Purkinje fiber or bundle of His. Okay, see the function. So this is the function.
So this is the sinoatrial node, and then they pass the current, they initiate the stimulus to the AV node. So இப்போ இங்கிருந்து என்ன ஆகுது, AV நோடுக்கு current pass ஆகுது இல்லையா. So the AV node pass the message to the bundle, that is the muscle bundle அப்படின்னு சொல்றாங்க. So the bundle கிட்ட இருந்து என்ன ஆகுது, it is divides into two bundle of his, that is the Purkinje fiber. So இப்போ இங்கிருந்து கண்ட்ராக்ட் ஆகும்போது என்ன ஆகுது, ஆரிக்கிள்ஸ் வந்து கண்ட்ராக்ட் ஆகுது. the energy that is the initiate the stimulus, அந்த stimulus வந்து initiate ஆகும்போது என்ன ஆகுது, the right auricles வந்து கண்ட்ராக்ட் ஆகுது. then the current passed on to the Purkinje fiber, that is bundle of his. இங்கே வந்து பாஸ் ஆகும்போது என்ன ஆகுது, that is ventricles வந்து கண்ட்ராக்ட் ஆகுது. ஸோ ventricle கண்ட்ராக்ட் ஆகும்போது என்னது, ஆட்டோமேட்டிக்லி blood moves to the, இங்கேருந்து என்ன ஆகும், வென்ட்ரிக்கிள்ஸ்லேருந்து பல்மனரி ஆர்ட்ரி அண்ட் தென் லெஃப்ட் வென்ட்ரிக்கிள் டு அயோட்டா. ஸோ இந்த மாதிரி பிளட்டை வந்து என்ன பண்ணும், புஷ் பண்ணி அது வெளில தள்ளும். தட் இஸ் த இனிஷியேஷன் ஆஃப் த ஹார்ட் பீட் ஆர் கண்டக்ஷன் ஆஃப் ஹார்ட் பீட். எப்படி ஒரு ஹார்ட் பீட் வந்து எப்படி நடக்குது, ஆட்டோமேட்டிக்காக அது நடந்துகிட்டே இருக்கா, தட் இஸ் த ரீசன். ஸோ இதுதான் சொல்லுவோம், தட் இஸ் த எலக்ட்ரிக் கரண்ட். ஸோ இது வந்து நம்மளோட ஹார்ட்டில் த வால்ஸ் ஆஃப் த கார்டியாக் மசிலில் வந்து ப்ரெசென்ட் ஆகிருக்கும். ஸோ திஸ் இஸ் த conduction of heartbeat. This is one of the important 5-mark question. Clear students? Next, pulse. So நம்ம எல்லாருக்குமே தெரியும், pulse check பண்ணுவோம் இல்லையா. So what is pulse? So the heartbeat, that is the flow of blood, that is the force of blood into the arteries. நம்மளோட ஹார்ட்ல இருந்து blood force arteries வருது இல்லையா, ஒரு டைமும் கண்ட்ராக்ட் ஆகி ரிலாக்ஸ் ஆகும்போது ஒரு வாட்டி அது ஹார்ட் கண்ட்ராக்ட் ஆகும்போது என்ன ஆகுது, பிளட் வந்து வெளியில் வருது. ஸோ இப்போ வெளில வரும்போது there is a force, ஒரு ஹை ஃபோர்ஸில் அந்த பிளட் வந்து வெளியில் வரும். ஸோ the force is called as a pulse. அதை தான் என்ன சொல்லுவாங்க, that is the expansion of the artery every time in the blood is forced into it is called as pulse. Understand this? Understand? Expansion of the artery every time the blood is forced into it called pulse. So the pulse is felt by placing the fingertip and the artery near the wrist region. So இந்த மாதிரி ரிஸ்ட்டில் வந்து என்ன பண்ணுவாங்க டாக்டர்ஸ்லாம், நம்ம செக் பண்ண போனோம் ஒரு ஃபீவர் இல்லை ஏதோ என்னன்னாலும் என்ன பண்ணுவாங்க, ஃபர்ஸ்ட் செக் த பல்ஸ். ஸோ நம்மளோட பல்ஸ் ரேட் வந்து நார்மலாக இருக்கா அப்படின்னு வந்து செக் பண்ணுவாங்க. ஸோ அப்போ கையை இங்கே வைக்கும்போது என்ன ஆகும், there is a ஃபீல், ஓகே, நம்ம அதை என்ன பண்ண முடியும், ஃபீல் பண்ண முடியும். ஓகே, ஸோ தட் இஸ் த பல்ஸ் அப்படின்னு சொல்லுவோம். ஸோ நார்மல் பல்ஸ் ரேட் ரேஞ்சஸ் ஃப்ரம் 70 to 90 per minute. திஸ் இஸ் அ நார்மல் பல்ஸ் ரேட். ஸோ இது அதிகமாகவும் ஆகக்கூடாது, கம்மியாகவும் ஆகக்கூடாது. ஓகே, திஸ் இஸ் அ நார்மல் பல்ஸ் ரேட், தட் இஸ் 70 to 90 per minute. So next, differentiate between neurogenic heartbeat and myogenic heartbeat. Neurogenic means neurogenic, neuro represent nerves. So the neurogenic heartbeat is initiated by the nerve impulse. Okay, so the heartbeat, இப்போ நம்ம conduction of heartbeat படிச்சோம் இல்லையா. ஸோ அப்போ the conduction of heartbeat யார் வந்து initiate பண்ணா, that is the heart muscle, that is a cardiac muscle initiate the heartbeat. ஸோ அது மாதிரி இதில் வந்து நியூரோஜெனிக் ஹார்ட் பீட் இஸ் இனிஷியேட்டட் பை அ நர்வ் இம்பல்ஸ். ஓகே, நர்வ் இம்பல்ஸ் இனிஷியேட் த ஹார்ட் பீட். ஓகே, இட் காசஸ் ஃப்ரம் த நர்வ் கேங்லியான். நர்வ் கேங்லியான் மீன்ஸ் என்ன சொல்லுவோம், நரம்பு முடிச்சுன்னு சொல்லுவோம் இல்லையா, தட் இஸ் த கேங்லியான். ஸோ நர்வ் கேங்லியான் சிச்சுவேட்டட் நியர் த ஹார்ட். ஸோ ஹார்ட்டுக்கு பக்கத்துலேருந்து அது என்ன பண்ணும், டு இனிஷியேட் த ஹார்ட் பீட், தட் இஸ் கால்ட் அஸ் நியூரோஜெனிக் ஹார்ட் பீட். ஃபார் எக்ஸாம்பிள், annelids and most arthropods. Okay, annelid worms layum, then segmental worms, and then arthropodans, all the arthropod joint legged animals illa vandana there is presence of a neurogenic heartbeat. Next one, myogenic heartbeat. So the heartbeat is initiated by a special type of muscle bundle that is called as myogenic heartbeat. That is a cardiac muscle to initiate the heart muscle, that is a heartbeat அப்படினு சொல்றோம். So this is the type of heartbeat, that is a myogenic heartbeat அப்படின்னு சொல்றோம். For example, mollusk, soft bodied animals and then covered by the shells, that is the molluscans, and then vertebrates, there is presence of vertebral column. Okay, there is vertebrate animals, it contain a myogenic heartbeat. Clear students? Thank you.